I can feel the cold world try to put me on my knees, and I feel all of the pressure to provide everything. So I keep my head down, work hard, and believe that tomorrow will be better. Give it time and you'll see. But there's always a new fight, always a rough night, 'cause it takes a few tries to get something new right. When it's been a tough life, you need a new view sight to see what to do, like to make a new move, right? And I can feel the weight of the world, better brace fast. Got a little blood in my mouth, I can taste that. And I've been beaten, bruised from the fight, ain't no Mana ado wabah tu ko? Galigo. Tu lewat mah. Joy. Eh, jauah garah jo, aku jauah garah jo. Mak, mak, eh, mak, eh. Nampaknyo. Ai, mak, eh. Joy ko, Joy. Ko yo. Ko tang pondok, mak, iya. Oh, kamari. Ni kida, mak, eh. Tu nyo kida lah, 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 rancak tu. Yang kumbang, yang gentar lah, lapeh, lapeh. Yang gentar, gentar. Nah. Ini J2K kato tu. Rancak jalan dia, dia. Ya. Ye. Ini nampak dah lah. Nampak lah. Tu nyo arah kida tu nah. Tu inyo tu, Bang. Tu inyo tu mah. Ah, tu nyo arah dakek urang tu, dakek urang tu ah. Ah, tu ah. Tu nyo arah urang tu ah. Weh, gagah lari dinyo suok. Suoknyo! Weh, ka suoknyo rancak dia. Suoknyo! Sikua bala! Oh, tu dia dah. Ah, tu di luan jam urang mati ah. Wah, kita suok dah baliak. Oh. Lai, hilang lu. Hilang dah. Tagak di SKD dah, kajan ka muko ken ah. Oh, si ken ni kalua ni. Kalua salah suok tu kiro. Mayo.